Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print T-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Rigo. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 20 22. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Sicilia Motors, e dealer oficial di Nissan y Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di auto pa ofrece. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos y e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks y e ultimo modelonan di e famoso pick-up Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por acudi pa reparacion y servicio. Tambe nan ta Servisio pa lease auto. Pa un auto konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Sicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print T-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Rigo. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon Yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2. Yes! Nos ta ahí? Completo! Shonan tur, bonochi, bonochi. Nos ta ahí akinan directamente for di Stadion Antonio Trinidad. E hungadornan di Vespo ta wak nos duro den nos kara aki. Ah, esunnan di Flamingo tambe. Shonan nos ta ahí, nos ta ahí feliz, feliz, feliz bonochi na tur nos fanaticonan, nos oyentenan, nos televidentenan ku ta sigui nos riba tur e diferente plataformanan di Bos di Boneiru. Awe! Nos ta bay haña e di kuater partido ku ta di balido pa Kopa, no, esaki ta buelta di seis, playoff di seis, ku ta sigui awe ku ta bay entre e selekshon di Vespo kontra e selekshon di Atletico Flamingo. Tur dos tin un derota, awe nan a bin pa nan bay buska nan prome viktoria pa asina nan keda ku e speransa pa ta den e bay pa e playoff di kuater. Awe nos ta completo! Para keto mi bira wak kiko Bos di Boneiru ta haciendo ki no nos ta awor ki tin cuenta sinta den baki pick up cu con mas. Awor ki nos ta den bus nos ta anto cu airco. Cu airco nos por bay sinta nara futbol gewoon rustig trankil den bus. Den bus di Bos di Boneiru. Un saludo pa Feliciano piloto aya na studio. Nos tin Sharita Silva piloto sintá den bus. Den bus di Bos di Boneiru. Nos tin Javen tras di camera. Y tambe awe nos tin Sam tambe tras di camera hunto cu nos aki den stadion. Hopi Sam! Ya nos ta mira e dos seleccionnan su ta subiendo tereno, seleccion di Flamingo cu seleccion di Vespo riba tereno y tambe ke cuerpo di arbitro nan cu ta bay dirigi e partido awe nochi aki den stadion Antonio Trinidad riba djabierne 26 di augustus dia internacional pa bula fo. Anto dje caminda nan cu bo por bula bin ta na Stadion Antonio Trinidad bin dia bo por bula bin bin disfruta di e tremendo encuentronan di futbol awe nochi di Vespo y tambe ekipo di ekipo di Atletico Flamingo. Shownan, rapidamente nos ta bay pasa riba e e oncena cu ta bay cuminsa pa ekipo di Atletico Flamingo. Nos tin Joel Reina ta sali den gol pa ekipo di Flamingo. Nan tin Leonard Clemencia, Roger Anita, capitan di ekipo di Atletico Flamingo, Matias Joaguareche, Jervin Coffey, Giovanni Mackay, Rishon Anita, Rijair Oliana, Jonathan Libania, Jurek Sempal y Yannick Bachmann. Esei ta un sena ku ta kuminsá pa ekipo di Flamingo ku ta bai sali manda direkshon nort awe den Stadion Antonio Trinidad y nan suplentenan ta Desmond Trinidad komo e portero suplente, nan tin Daniel Hurtado, Jonathan Emerenciana, D'Angelino Locaria, Jermaine Winster, Christian Bautista, Denjamir Cecilia ku ta kuminsá riba banki awe pa e selekshon di Atletico Flamingo. Aya banda nan e selekshon di Vespa i muchanan Kandela di Rincon ta bai sali awe ku Marnix Cecilia den gol. Nan tin Rignaldo Saintje, Wendrickson Martes, Ruwently Antoney, Eleonard Yanga, Alexander Piar komo kapitan, Jameson Piar, Jandro Steiba, Christopher Isenia, Rashid Trinidad i Jandino Frans. Esei ta e onsena di Vespo. Riba banki komo suplente nan tin Quintus Braaf, Oswin Luciano, Justin Trinidad, Iticien Coffie i Radolf Felix. Esei ta e ekipo di Vespo. Anto arbitro ku ta bai dirigi e partido awe nochi ta Arthur Josepa. Asisti na liña pa Geoffrey Angela i Franson Melan. E fourth official ta Amos Melan. Saludo pa Ryan Marta. Ryan Marta nos kolega. Den nos transmisionnan pronto nos ta forma e duo bek tambe. Manera boso a kustumá kuné kaminda bo ta haña komentarionan di Ryan Marta. E duo di nos por bisa e doblero di Boneiru den Ryan Marta i Renny Winklar. Vespo ta bai sali manda direkshon Zuid. Ora bo bira cara wak den stadion bo ta mira e Seru di Zuid. Aki den stadion di Antonio Trinidad aki den Rincon. E stadion ku ta bai bira e e sede pa e wega internashonal di nos selekshon di Boneiru otro aña den luna di mart. Ya nan tin e plania di tur e kambionan, rapòt di tur e kambionan ku tin ku hasi. Tur hende ke mira rapòt Ku kundai ami ke mira e kosnan hasi. E rapòrt, mira e rapòrt, ta importante no. Mi yega stadion mira yerba wòrdu kitá, yerba nobo riba dje. Eseinan ta importante. Kleedkamernan ku mester bin, eseinan ta importante. Yega mira nan. Anto e ora ei ta tur rapòrt ta papia tur kos kabe e ora ei. Shownan tur! Saludo pa Luti Valentin. Nos tin tur kos ta kla pa nos bai e prome 45 minuut aki den stadion Tiono Trinidad. Kaminda bo ta bai haña e kaminda bo ta bai haña e narashon. E narashon ku ta kustumá kuné esun ku ta sona te den bo kurason. Esun ku nan ta bisa ora Shona, nan di mi ta hasi bochincha, mi ta papia muchu, no, no ta bochincha mi ta hasi, ta bosnan ta hisi volume muchu altu na kas. Tur kos ta kla, Josefa ta tuma un bista ei, Josefa, Josefa ta tira un bista, e ta wak ku tur kos ta ok, ta chek ku e match commissioner ta duna e señal pa e wega kuminsá. Josefa ta wak su oloshi. Tur kos ta kla, kinan mester tin un viktoria. Awe nochi mester tin un viktoria. Pa kua banda si nos no sa. Laga nos sa riba nos Facebook page pa asina wak ta ken ta bai ke viktoria awe nochi mientras bala kuminsa lora e ta drai riba e yerba artifisial aki den Stadion Antonio Trinidad Vespo den un plan di atake kaba e ora ke bala ta riba e banda drechi den teritorio defende pa Ekipo di Flamingo un hugada fuerte y nan e bala ta y resulta te den man dje portero cu ta Reina. Nos ta casi yegando e prome minuut di wega. E bala cabeza. Jandino ta baila aira. Cabeza pa Makai. Makai, Roosje, Makai ta den wega. Bala cambia. Hungador saliendo, Coffee, mas dilanti pa Flamingo. Bala ku ta lora, lora yega den e defensa di Vespo. Tocando kinan, saliendo ekipo di Vespo. Bala cambia completo. E hungador Clemencia ta kop. E ta kai cerca Anita. Anita ta cambia riba e banda robes, poniendo Coffee na careda, atacando. No, esaki ta Libania. No, Libania no. Libania a drenta re fuerte y banda nan. Nos mira el a keda tene pia ya. El a cay abou tambe. Nan ta busca moda pa nan bay atende cu Libania. E ta pa fo'i tereno ke me partido ta continua normal. Atacando ekipo di Flamingo. Oliana. Otro pitazo, tiro liber na favor di Vespo. Nos tongando ya eh, den, buscando di dos minuut. Di dos minuut. Dje wega empatá na cero aki den Stadion Antonio Trinidad. Bo ta escuchando Bos di Boneiru. E radio ku no ta pretende di ta number un. Nos no ta pretendé di ta number dos, ni tampoko nos no ta pretendé di ta number tres. Nos ta simplemente nos mes. Aha, anto awe nos ta den bus. Nos ta den bus. Nos ta simplemente nos mes. E un shot aki, ata, ta mi mes. Ata, ta mi mes. Completo. Tiro liber na favor di equipo di Vespo. Saludo pa Ryan Martin. Ryan, ma comprende bo mensaje, Ryan. Nos tin ku buska un contacto. Nos ta buscando Siki Caucho tambe. Bo sa mira Siki Caucho? Siki Caucho, tuma, tuma contacto ku nos. Nos tin mester riba. Bo bai largo. Siki Caucho. Djis manda un app den grupo pa nos sa ku bo ta na, bo tei. Tiro liber. Pase largo dilanti. Jandino ta purba na domina. Ta pute bala bou ku pechu. Arbitro ta pita na favor di Jandino Frans. Saludo pa Jomiro Frans tambe. Saludo pa Reina den bario di Noord Saliña Primita. Reina. Semper bai tras di pantayanan siguiendo futbol di Boneiru. Rashid ta saliendo ke bala con pase cambia riba e banda robes busca poniendo Sencha na careda bandera bai laira e cas e cas ta bon traha e cas e cas ta bon traha cas ta bon traha di parti di defensa di Atletico Flamingo Sencha den posicion adelanta. Mientras Oloshi ta yegando 4 minuut. Anita den parti sentral, den su mes teritorio. E ta buskando Makai. Makai ta pèrdè bala aki na rechaso ta bin di Matias. Dominá pa Jandro Steiva di Vespo. Jandro kòrtiku dilanti pa Jandino. Jandino ta buta e bala pa e hungador ku ta Piar. Piar, Piar ke bala. Meimei tereno e ta resultá serka Yanga. Yanga ta buta e pa Jandino. Jandino ta tira! Portero ta drumi ke bala! Hey! Un ta bochincha nos ta hasi, ta bo volume ta muchu altu. Of no, Essel Mercera? Saludo pa Edsel Mercera tambe. E cabezazo ta bini. E ta resulta. De parti defensivo. Flamingo ta kite. Rechazo ta bin. Di Ruwentley Anthony ta kai seka Bachman. Bachman pa Anita. Anita den area. Rechazo ta bin de defensa. Ku ta Wendrickson Marte ta sake bala na banda na fabor di ekipo di Atletico Flamingo. Saludo pa Karel Domacassé tambe. Edsel Mercera, hendenan di Dream Team. Saludo tambe pa Giovanni. Giovanni Salzbach. Giovanni si no hunga den Dream Team, Giovanni hunga den Uruguay. Den su tempo, Giovanni hunga den Uruguay, e no hunga den Dream Team. Edsel si hunga den Dream Team. E bala ta cerca Matias. Pa Jando Steven ku ta gana e bala. Papa Isenia ta kita ma Beckman fes su kaminda nan ta slice tu bele tiro liber i arbitro ta pita mesora pa un infrakshon komete kontra Papa Isenia. Papa Isenia si bo san wak riba Papa Isenia su kamisa nos ta mira 55 den bingo nan ta bisa jinga laga jinga. Bala ta den teritorio di Vespo ora ku Koffie ta sal no den teritorio di Atletico Flamingo awor ta den esun di Vespo. Anita ta bira entregando e bala na hungador Sein Pal su pase kita pa e parti di e defensa. Rashid tokando kinan pa Wendrickson mei mei tereno nan ta haña Piar. Jameson Piar kambiando e bala pa Seintje. Seintje ta domina riba e banda robes entregando e bala na Rashid ku ta remente mand'é dilanti buskando Jandro Steiba. Pero akinan e bala ta dal den kara di Jandro Steiba. Ora ku ta tin un pushamentu. Ta tin un pushamentu kòrtiku einan riba Jandro Steiba. Termina nos tin kasi seis, seis minuut i algu nos ta hungando na e momentunan aki. Seis minuut di wega empatá na sero. Públiko, e fanátikonan ta yegando stadion ketu bai aki. Tras dje bala ta Papa Isenia, Christopher Isenia, kambiando riba e banda drechi. Bala ta resultá bon den atake pa Vespo, pero e resultá bira tiru di skina na fabor di ekipo di Vespo. Tabata Jervin Coffey ku ta saka e bala na e liña final. Awe nos ta mirando Jervin Coffey den liña defensivo pa ekipo di Vespo. Hungando riba riba e banda robes of den ekipo di Flamingo nos ke men. Jervin Coffey riba ta hungando riba den parti defensivo riba e banda robes pa ekipo di Flamingo. Mientras tin un tiro di skina, un tiro di skina ku ta faborece ekipo di Vespo. Sero pa Vespo, sero pa Flamingo. E bala cruzá den área, cabezazo di parte di defensa. Cabezazo, defensa kopa net ariba gol el a kopa. Otro tiro di esquina. Clemenza kopa e bala ei. Tiro di skina. E bala cruza duro den area. Keeper ta drumi bon ke bala. No tin nada. Reina tin e bala den su poder. Reina ta bai pere. Ta pere duro. Den circulo central e bala ta bounce. E ta kai cerca Anita. Anita, e ta bai den atake, e ta kita bai e tiro di Anita alto largo y leu. Sake di gol pa Vespo. Sake di gol. Bala ta resulta cerca Trinidad ku ta dale bon dilanti corriendo Alexander Piar e capitan. Ta bute bala bou, e ta cruza. Bala ku ta krusa dominá kinan pa e hungador ku ta Oliana. Oliana ta haña Anita. Anita kòrtiku pa Makai. Koriendo Rashid ta yega promé ta gana e bala e ta tok'é leba su portero. E portero ke bala den su poder, Marnix, Sicilia, bala dominá pa Oliano un bia mas, perdiendo e bala ku Jamison, Jamison ta perde bala ku Makai, Roosje Makai ke bala, Makai ta bira, Makai ta toka patras pa Anita, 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 Anita tokando ku su portero Reina, Reina ta rement'é duru te den tereno di Vespo, akinan ta Isenia dominando e bala abou, e ta but'el e bunita ku pecho abou tokando mas patras pa su portero ku ta Marnix Sicilia. Marnix di sa cara wak. E ta saca e bala, e ta saca e bala na banda na favor di Flamingo. Clemencia pa Anita. Anita pa Beckman. Beckman. Bala ta bira saque di banda na favor di Vespo. Rashid Trinidad den parti defensivo ke bala. Pa su portero ku ta Marnix Sicilia. Marnix ta dale largo dilanti. Aki na Jurfe ta bai laire ta kopa ekipo di Flamingo domina butando e bala abou. Jandino bala dilanti largo. E ta yega serka Anita di Flamingo. E ta habia na banda pero e ta sali na banda. Sake di banda. Sake di banda na fabor di Vespo. Empatá na sero. Nos ta na di dies minuut buskando diesun minuut di e prome tempu. Empatá na sero. E narashon ku ta sona ta den bo kurason. E bala a saka ta den teritorio di Vespo. E kabesaso kòrtiki nan. Beckman ta hinka pia gana e bala. Bala bon kambiá pa e hungador Anita. Rishon Anita ta buta e bala abou. E tin Sencha riba dje. E ta kap warda. No, e ta entreg'el na Beckman. Beckman ta bira riba su pia robes. E ta entreg'el na esaki ta e hungador ku ta Libania. Kambiando e bon pa Kofi ku ta drentando e krus. E ta bini den área. Tiro di skina pa Atletico Flamingo. Si e bos di Renny Winklaar ta muchu duru, ta bo volume di radio ta muchu haltu. 11 minuut i mei nos tongando. 11 minuut i mei nos tongando. Empatá na sero. Preparando e cruce ta bini den área. E cabezazo bon kita ta kai riba pia di Jurek Saint Paul ku ta saka un tiro ku ta reboltá den kurpa dje defensa. Poniendo e bala abou ta Libania. E ta entreg'el na liña buskando Oliana pero e ta bira un sake di banda na fabor di Flamingo. Empatá na sero e cruce. No, no tin cruce. Awor si tin cruce. Cruce ta bon den área. Sei bal ta tira! He, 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 no ta den wega. Sake di gol pa Vespo. Saludo pa Ibi Serousan. Ibi ta hasi manera ku ken ta skucha, en ta mira, pero e ta mira masha bon anto keda ketu. Awe ta su di dos team ta hunga no. Flamingo. E bala domina. No, Sencho por domina. Sake di banda pa Flamingo. El a purba na domina, pero no por domina. Bala saca, Beckman ta domina e bala entregando na Clemencia. Clemencia ta perde e bala kinan. Ora que ta resulta riba cabes di hungador Oliana. Domina pa Beckman. Ta Lope bunita sali for di Rashid. Den area grandi. Rechazo ta bin di Wendrickson Martes. Saque di banda. Saque di banda na favor di Flamingo. Ora cu tin hungador parce nos zijn pal. No, e ta, e ta, e ta, e ta, e ta na suela, e tin doló, e tin doló. Nos wak, tur kos ta okey kuné. Zijn pal, e ta riba pia, e ta riba pia, e ta riba pia. E ta riba pia. Beckman ta perde bala kinan ku Papa Isenia. E ta tene Papa Isenia, tiro liber pa Vespo. Nos manda un saludo pa famia Winklar. Nan tur mi prima ku primo nan tur. Pa mi a wen klar. No hard feeling. Bala saka largo dilanti. E ta resulta riba kabes di Jandro Steiva. E soldanan yega stadion ki dame. Saludo pa e soldanan ku yega stadion. Dame pa Steven. E bala resulta den teritorio di Flamingo, Jandino. Jandino, sake di banda na fabor di Vespo. Bandera bai laira. Atenshon! Tiro liber kobra sku i Kiru! Eh, ta bira un tiro di skina na fabor di Vespo. Saludo pa Steven Sicilia. Tiro di skina na fabor di ekipo di Vespo. Losha sigui kana. 15 minuut i mei nos tungando di e prome tempo empatá na sero. Un shot pa mi riba e bus, un shot pa mi riba e bus. Un bia ki bo ta mira e bus riba pantaya. Tiro di Alexander Piar, Chando, bala rechasá pa e defensa. Dom teniendo e bala den tereno, kita kinan pa Rashid entregando na Shandro Seiba. Seiba, Seiba ta kabira bek riba su pie robes entregando na Rashid Trinidad ku ta bai krusa. Rashid ta krusa den area grandi, e portero ta sali bon, e portero tin e bala den su gobi. Mesora e ta dal e ta pere duru den laira. Akinan Rashid ta subi kop. E ta kai serka Anita. Anita den sirkulo sentral pa Seinpal. Seinpal ta bai den atake pero Seinche ta yega remente Mandela na banda. Sake di banda na fabor di ekipo di Flamingo. Sero pa Flamingo, sero pa Vespo. Bala ta bek den tereno. Domina pa Oliana. Oliana ta avansa drenta teritorio di Vespo. E ta bai kambia bala buru riba e banda drechi. Bon pa Anita pero Anita no por yega e bala. E ta pika sali na banda. Sake di banda pa Vespo. Sake di banda pa Vespo. Awor si, awor si bo por, awor si bo por kon shot riba e bus. Wak e bus ya, mo. Pa raketa, bos di Boneiro. Ey, ta nos mes, no? E bala ta bek den tereno, e ta serka. Chando, Chando meimei dos hungador, pero ta perde. Saintje ta remente duro dilanti. Bon! Pa e hungador Yanga. Yanga ta kore, Anita ta kop. No tin nada, no tin nada. No tin nada. E arbitro ta indica ku no tin nada. E bala ta sigui, nan ta saka e bala na banda pa asina e ta bira un hugada di fair play pa nan wak e hungador Yanga. Na momento e ku Anita dal den otro ei. No. Men ora ora se pia ta riba linea ta pa dentro. Un pregunta. Ora que eh, ora que pia ta riba linea pa saca ou bal, un ta pa den ando. Paso segun e terreno ta caba na el rand e linea pafó. Ahí e terreno a caba. E terreno ta caba na e rand e linea parti paden di terreno. Tur cos ta ok, jugada di fair play. Jugada di fair play. Aki na den cuanto minuut nos tin, uh, Mr. Sharit? Charit sintá den bus, diesocho i mei. Charit, e bus un nomber? Charit a bai buska un nomber p'e bus. E wega ta bai kontinuá. Sharit ta bai buska un nòmber p'e bus. Pronto bo ta pasa mira Sharit ku Feliciano den bus ta kana duna bo notisia kayente kayente tur kaminda. Desaroyo! Bos di Boneiru, e radio di tur tempu. Anita den parti defensivo tocando cu Matias. Matias pa Clemencia. Pero e pase di Matias ta mucho duro, ta sali na banda na favor di Vespo. Mesora Jando ta domina. Matias ta drenta pa kita. Clemencia. Pa Paisenia. Bon bala cambia riba e banda drechi. Drentando inana ta Kofi. Nan ta tumba e hungador ku ta Jamison Piar. Tiro liber na fabor di Vespo. Empatá na sero. Sero pa Vespo, sero pa Flamingo. Mester tin nan un di nan mester gana awe nochi. Nan mester gana pasobra e kos ta birando interesante. Ay, djadumingu nos a komand'é ta Estrella kontra Vitesse. Vitesse contra Estrellas. Barrera de 1, 2, 3, hombre, cruce, duro, el portero ta drumito y bala un bia mas. Tiro que pilla robes di Papa Isenia, peligroso. Seinpal, pa Beckman. Beckman lisando cara buscando compañé. Hallando Anita, pa Beckman. Beckman ta perde bala kinan ku Jandre. Bala ta den laira. Ora ku Makai ta purba na kòp, Oliana ta pasa kita, dominá pa Libania. Libania ta kita bai laga un. E ta sigui avansá. E ta purba na bai laga Seintje. E ta bai laga Seintje. Seintje ta slice. Seintje. Tiro di skina. No. Hungador di Vespo drumi riba yerba artificial. Pronto e yerba artificial aki den stadion Antonio Trinidad ta bai wordo cambia. Nos a comprende cu e e yerba artificial aki ta destina pa un otro un cancha caba. Esaki ta bai un otro un cancha. Y mientras esaki e stadion ta bai haña un cara nobo pa loke ta trata e yerba artificial sigur sigur. Tambe ta bai tin tribunanan. Algun tribuna tambe ku ta bini. Nan ta bai hasi kleedkamernan un poko mas grandi. E sake dje portero den teritorio di Flamingo. Arbitro ta pita na fabor di Flamingo. Un tiro liber na fabor di Flamingo. Jandino bek riba tereno. Jumiro ta trankil paso Janiro ta trankil pasobra su yu ta bek riba tereno. Tur kos ta okey kuné. Saludo pa Janiro Franson. Bala resulta cerca Matias cambiando buscando Clemencia. Clemencia ta domina cu su pia drechi dilanti pa Anita. Anita, no, a Libania ta coriendo. Libania esaki ta. Libania ta perde bala ora cu Senche ta gane. Senche tocando meimei tereno kinan pa Jando. Ora cu Oliana. Oliana. Hombre, eri dalmi cu bala aki, hombre. Eh, Sherry, danki Joe pick up un tatei no. Paso se pick up tatei ta net na na nos equipo na tata. Sí. Bala ta back den terreno. Atacando Flamingo. Sem falta domina. Eta tarda. Papi Senia ta kita. Wenderson Martes. Tocando. Kusencho. Mas para atrás para Rashid Trinidad. Rashid ta cambié. Completamente riba banda drechi. Ahí ta Jameson. Ku ta butando e bola bou. Jameson ta tarda un poco, nan ta push'é. Atacando Flamingo. Atacando Flamingo cu Anita. Anita. Reshon Anita cambiando e bala. Sin falta ricibi, sin falta harma, sin falta tira. No, enta tira, enta tira, enta logra tira. Awor ta chando di Vespo. Mas dilanti poniendo Steiba na careda riba e banda drecha atacando Vespo. Atacando Vespo, Steiba ta yega e bala riba e banda drecha, ta bay cruza e cruza, ta bini. Oportunidad di gol, e bala, e bala, e bala, e bala! den gol! Multipos, multipos Toshiba! Na di cuanto minuut e gol aki a cay? Na di 25 minuut Vespo ta bay ariba 1-0. Anto e gol ta di Eleonard Yanga ta score gol riba un cruce di Jandro Steiba cu ta bini cu e portero Reina a purba na haci lo maximo pero no a logra. Mientras tin un jugador di Vespo drumi na suela ta parce nos Chando. Ta parce nos Chando. Nan ta tendiendo kuchando. E gol a kai na di 25 minuut pa Vespo. Eleonard Yanga ta score e gol. Un korekshon, 24 minuut. Na 24 minuut e gol ta kai. Na 24 minuut. Ora ku bo haña anto ku bo no hinka, otro si ta hinka. Sharit sintá nechi nechi den bus akinan. Gewoon un studio completo Sharit a traha den e bus aki. E partido ta bai continua. Karchi el ta kai pa Makai. Roosje Makai a karchi el aki. Di uh, Flamingo. Roosje Makai a karchi el. Na di 27 minuut Makai ta a karchi el. E wega ta bai continua e bala ta sigui drai riba yerba artificial den e tereno defende pa Atletico Flamingo cu ta saliendo awor riba e banda robes. Cambiando e bala dilanti buscando Beckman. Beckman mas patras e taña Koffie. Koffie tañando Oliana. Oliana entregando e bala na Matias. Matias ta bira. Matias tin se cara wak. E ta butele den buraco buscando Libania. Libania mas patras e bala ta resulta na banda e ta sali bira sake di banda na fabor di Vespo ku ta gana uno sero. E bala saká, Papi Senia ta dominá ku su pia robes, e ta kambi'é, e ta buskando Jamison Piar, Jamison Piar ta laga e bala bons, e ta dominé awor riba e banda drechi, e ta dale den kurpa di hungador Koffie. Saka di banda na fabor di Vespo. Un bia mas, Vespo, den un plan di atake kinan. Vespo ta den un plan di atake, bala ta bek den tereno rechasá. E ta kai serka Anita. Anita. Reshon Anita ta bira. E ta entrega e bala na Oliana. Mas dilanti hañando e hungador Beckman. Tocando pa Anita. Anita ta entreg'é na Koffie. Koffie p'e otro un Anita. Anita bek pa Koffie. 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 Jurven Koffie meimei tereno pa Beckman. Beckman ta avansá. Dilanti pa Seinpal. Seinpal ta lora bai laga Ruwentley Anthony. Seinpal ta pèrdè bala kinan. Saliendo pa Pisenia. Tocando den cortico cu Piar. Piar ta dal e bala largo dilanti buscando otro un Piar cu ta Alexander Piar. Cabezazo ta bin di Clemencia. Piar ta tene bala den tereno. Piar moviendo y sa cara buscando un compañero ta cruza e bala meimei bon pa pa Pisenia cu ta Lopez dilanti bon pa Jandro Steiba cu si no ta haci pase bon pa Papa pero Papa ta fight e bala. E wega ta sigui, e wega ta sigui. Aki nan tin Oliana ke bala. Oliana ta domina. Oliana ta purba na sali. Bala ta na fabor di Atletico Flamingo. Bala dominá pa Libania. Tin un pushamentu. Tiro liber na favor di Atletico Flamingo. Ku ta perdí 1-0. Atletico Flamingo. Buscando e gol di empate. Aki nan nos ta mira hungador Orellana. Orellana. E ta tras e bala. E ta wara pitazo di arbitro. Arbitro a pita. E cruce ta bini den area grandi. Bon cabeza pa Wedrickson Martes. Domina pa Jamison Piar. Drentando fuerte kinan. E hungador ta drenta pero Anita tin e bala pa Flamingo. Anita ta purba kita bai riba e banda robes. E tin ku laga e bala bai. Ta laga e bai pero tin un sake di banda na fabor di Flamingo. Sake di banda na fabor di Flamingo y no Soloshi ta gana tik tak tik tak tik tak. Nos ta yegando 30 minuut. Nos ta yegando 30 minuut. Nos ta mira den den parti pa bou na welek ta korta masha maos me, pero nos no tin problema no. Nos ta den bus awe, nos ta den bus. Awaseru por kai numa. Papa Isenia riba e banda robes. Dilanti, domina pa Chando. Chando, perdiendo e bala ku Clemencia, e ta bringu'é, ta gan'é bèk, ta lag'é pa Yanga. E autor dje gol pa Chando. Chando ta pèrdè e bala kinan ku Koffie. Koffie ta lora bunita pa Anita. Anita dilanti pa Sempal. Sempal di Sakara wak, tokando kòrtiku ku Beckman. Beckman ta avansá, nan ta tub'é, tiro liber! Na fabor di ekipo di Atletico Flamingo. Saludo pa Iron Rosario, delega di Ali. Candela den pipa, Max Botey, oportunidad riba un tiro liber pa ekipo di Flamingo, balon parado. Rumbo pa Qatar, Bos di Boneiro rumbo pa Qatar 2022. Ayera ta tin sorteo tambe di Champions League. E poolnan a wòrdu partí. Nan di Barcelona ta den pool di morto. E ta den pool di morto òf e ta den e grupo di morto. Jurek Marchena, bo ta na bida. Barcelona den pool y morto. Tiro libre, barrera de 1, 2, 3, 4, 5, ambos forma, en pal. No pasó nada. No pasó nada. Sake di gol pa Vespo ku ta dilanti 1-0. E bala saka domina ku pecho pa Yanga. Yanga pa Isenia. Ta skrufe bala mande riba e banda drechi atakando. Pero akinan Jervin ta gana e bala bon. E ta entreg'el na Makai. Giovanni Makai subiendo. Meimei dos hungadó. E ta kin ku laga e bala bai. E ta tarda un poko. E ta pèrdè bala. Y cu Yanga tocando patras pa Ruwentley Anthony, abriendo e bala cu Jamison Piar. Jamison ta cana bin meimei tereno pero no, e ta opta pa bay den defensa pa Ruwentley Anthony. E ta buta e bala abao, buscando su parti defensivo cu ta Wendrickson Martes. Cambiando awor pa Rashid Trinidad. E ta domina cu su pia robes, e ta tokel un tiki dilanti. E ta dale largo dilanti. Einan Matias ta mata con pecho bunita poniendo e bala abao. Awor si e ta lope dilanti pa Beckman. Beckman tambe ta buta e bala abao cu pecho. E ta kita bay. Nan tin espacio. Cuater contra tres. E bala den buraco kita bon pa Wenderson Martes. Arbitro ta pita. Ato man a bay sake. Karchi hel pa Beckman. Flamingo ta haña su di dos karchi hel. E gol ta na di 25 minuut. E Leonard Yanga, un saludo pa Julius. Julius Yanga. Gol di Leonard Yanga. Tiro liber pa Vespo. Den na mes territorio Papa Isenia ta lagele pa Rashid Trinidad. Rashid ta dale bala duro dilanti. Bala ku ta bounce yega te cerca e portero Reina. Saludo pa Primita Reina un bia mas hombre. E den barrio di Noord Saliña. Fanatico di Estrellas. E ta pere bala, e portero ta pere bala, e bala ta bin bounce. No, e ta bounce si, e ta bounce bai laga Libania. E bala ta bai laga Libania saki di banda pa Vespo. E oloshi a sigui kana. 34 minuut nos tongando. Ku Vespo gana 1 0. Sake di banda pa Vespo. Bala saka rapidamente. Jandino koriendo riba e banda robes e parti izquierda. Ta krusa bou den area. Domina akinan pa Matias ku ta remente mand'é dilanti. Domina pa Papa Isenia. Isenia kanando bai riba e banda derecha. Ta bute riba su banda robes. E ta keda ku e bala. E ta tira di distansia. Sake di gol pa Flamingo. Bon publico eh, bon publico. Go serio, sigur. Awe dia internacional di Bulafo. Algun hende a corta maishi caba. Laga, tin hende que corta maishi caba. Algo tin hende, tin gana di corta maishi, pero si bo no a planta, bo no por corta toch. Anita, pase largo pa e otro Anita. Cabezazo di Anita, cabezazo di Senche. Rechazo di Ruwently. Saque di banda pa Flamingo. Si bo no cosecha, si bo planta, bo no cosecha to. Ke men di, otro palabra, bo tin ku tra pa bo kobra. Si bo no tra, bo no por kobra. Atacando Flamingo, bandera bai laira. Saque di banda pa Vesbo. Bala domina, un saludo pa Erika Mercera. Erika Mercera. Rechazo. Bala domina dilanti pa Anita atacando Flamingo. Anita ta brinca ke bala, ta lora ke bala, ta schuif bala pa jugador Koffie ku ta lastre dilanti bon gina pa Bachman. Bachman pa Anita, Anita ta bai suela. Ora ku Papi Senia ta gana e bala. Papa luchando ku Libania pero perdiendo e bala. Aki nan ta resto acerca Jandino. Papi Senia ta dale pase largo bunita dilanti pa coriendo Chando. Chando ta yega e bala? No, Chando no ta yega e bala. Jammer amo, jammer, jammer, jammer. Sake di banda na fabor di ekipo di Atletico Flamingo ku ta pèrdè uno sero i e loge a sigui kana tik tak tik tak tik tak. 36 minüt i mei nos ta hungando. Tin un chèns pa mi den e bus aki. Un chèns pa mi den e bus aki pasobra mi mira ku mi por nara den e bus aki mes. E bala ta serka. E hungador e ta serka e hungador Rashid ku ta toka pa su portero. Cicilia, bek pa Rashid. Rashid ta trese trankilidat. Rashid hisando kara wak e pase poniendo Chando na kareda. No, Chando di no, e biaki si no. Awor mi a kabi kore kau. Mi kere ta bole kore trobe. Reina tin e bala den su poder. E ta lastr'el bou mes pa Matias ku ta entreg'el na Anita. Anita, Mister Boroto, ta entreg'el e bek na Matias. Matias, siguiendo, avansando, subiendo. E pase largu ta bini poniendo Clemencia na kareda, pero Chando ta yega prome, domina pa Beckman. E oportunidat ta ei, Beckman ta kabi riba e tereno, bañando Makai, pero e ta perde e bala kinan ku Rowentley Anthony. Rowentley ta sali di atake pa ekipo di Vespo buskando mas gol. Ora ke ta yega serka Jamison Piar ku ta perde e bala ku Jervin Coffey. Jervin ta bai di atake, su toke dilanti buskando Anita, pero hinkando pinan. Ta e hungador ku ta saka e bala na banda, esei ta e hungador Jandino. Ta saka e bala na banda. Saka di banda pa Flamingo. Flamingo ta tras 1-0. E gol ta na di 25 minuut. Anotá pa Leonard Yanga. E coach di Atletico Flamingo di si ne quiero boton ne position, bo ta manda zei. Entregando e bala dilanti. Saque di banda pa Flamingo un bia mas. Un pushamento ei. Un pushamento ei. Arbitro ta yama e hungadornan mesora pa papia ku e hungadornan. Ata koko nos ta bisa bo aki. Kayente wega semper bai bo tin stot, un pushamento ku ta bin, pero esei no ta duna bo chèns, no ta duna bo e outoridat pa bo tin ku sali tira moketa si. Nos ta papia ku flat manera ke ta. Hombre, den cayente wega semper bai tin pushamento. Pero e ta duna niun hende autoridad di sali tira moketa manera ta boxeo tin. E bala ta cerca Anita, entregando na Leonard. No, esaki ta ya el, Oliana. Oliana te pa atras pa Matias. Matias ta domina, canando, cruzando, drentando den territorio. E ta dale bala den curpa di Jameson Piar, birando saque di banda na favor di Flamingo. Backman. Tocando e bala kinan cu Piar. Piar, Chando. Arbitro ta pita a favor di Flamingo. E bala saca rapidamente. Ay, ay, ay. Flamingo mester tuma nan tempo, si, no? Mester tuma nan tempo. Jando Seiba ta domina den parte ofensivo. E ta lastrando e bala cortico. Yegando y nan ta Matias. Mesora ta toca cu Reina, e su portero, entregando e back na Matias. E argentino Matias, hañando Oliana. Oliana izando cara wak e pase ta bon dilanti, poniendo ki nan Wenderson ta rechasa. Drentando Libania ta domina riba e banda drechi, teniendo e bala den tereno. E tin Sentje riba dje. E ta purba na bai laga Sentje. E ta bai laga Sentje. E cruza ta bin lastra bou den area. Rechaso ta bini Wenderson Marte domina pa Jandino Frans. Frans ta toy dale den curpa di Clemencia sake di banda pa Vespo cu ta gana uno zero. E oloshi ta cana. E oloshi ta cana tik tak tik tak tik tak tik tak. 40 minuut. Aki den stadion Antonio Trinidad cu Vespo gana uno zero. Tene momentonan aki. Nos wak ku ta bèrdat nan, ma tene un komentario nan di tin un saki suku i den nan wak ta bèrdat ku ta saki suku tin den gol. Beckman, e ta buta bala dilanti, oportunidat pa Flamingo, Libanda den área grandi e ta tira! Ai, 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 Antonita ta para warda! Susu! Anita ta para warda su so. Ato Libania ta dal e bala manera ta horon. Ama kere ku ta na Willemsport nos ta aki amo. Ama kere ku ta na Willemsport nos ta. Pero den stadion Antonio Trinidad. Anita ta para na penalti ta warda e bala su so. Libania ta skohe pa tira. Oportunidad pa Flamingo nan no ta probecha. E bala saka. Paso di Oliana. Jugando tremendo ta kop. Bala ta kai serka pa Pisenia. Ta butele bon pa Jamison Piar. Jamison F16. Riba e banda robes e tin Clemencia. E ta kapa e ta sali bunita. Mandel bai kumpra pan sin sen pero e mesun por kontrola e bala. El a mand'é bai kumpra pan sin sen. El a haña pan ka kima den forno. El a mand'é bai kumpra pan sin sen pero e no haña sen. Saque di gol. Clemencia. Duro dilanti poniendo Libani un bia mas na carrera drentando Rashid ku ta kope bala saca na banda. Makai. Bala ta resulta seca pa Paisenia. Camiseta number jinga laga jinga, dominá pa dos Pato de Riu ku ta Matias, camiseta number 22. E ta resulta serka e number 12 ku ta Anita. Anita ta bai da stre bala dilanti, e ta resulta serka Ruwentley Anthony di Vespo. Anthony ta kambi'é ta haña Yanga. Outor dje gol ta dominá ku trankilidat. E ta toka patras pa Wenderson Martes, buskando Rashid. Rashid tin e bala ku su pase largu. Meimei den sirkulo sentral, Oliana ta kòp, e ta resultá serka Isenia. Isenia ta lòp'e for di Makai. Lesinia ta kana bai. Isenia ta sigui bai, ta pèrdè bala ku Oliana. Oliana! Isenia ta buta Oliana abou. Ke hombo? Esaki ta fair play, hombo. Bo ta ta mira ei? E koe mi ke mira, hombo. Nos a basha otro abou, lanta duna man sigui un bala. Hombo! Esei ta fair play, hombo. E boso tin repeticion dje pidi pa mi mira atrobe un bia mas. Bala ta resulta cerca. Matias dilanti. Hañando Anita cu ta perde bala cu Frans. Atacando Vespo. Jandro Seiba coriendo. Coriendo Jandro. Coriendo Jandro. Coriendo Jandro. Coriendo Jandro. E ta tene bala den tereno. Bandera bai laira. Saque di banda na favor di Vespo. No, pero e saque di banda ta na favor di Flamingo mester ta. E bala sali prome. Sí, pero e árbitro no ta escucha su linesman. E no ta escucha su e saque di banda ta pa Flamingo. E linesman a hisa bandera indiká ku e bala sali. E saque di banda ta na favor di Flamingo. Arbitro con, co, correctamente a tuma contacto cu su linesman y nan a yega un acuerdo que bala ta na favor di Flamingo. Correctamente, bala domina pa Libania. Libania tocando pa tras pa su portero Reina. Reina Mei mei den su banda e ta haña e hungador Matias. Matias, camiseto, dos patu den riu, tocando cu Oliana cu ta bay ke pase largo, bunita dilanti, poniendo Anita na carrera pero e portero tin e bala den su gobi. E bala ta wordo di perde den tereno di Vesp di Flamingo. Jando Steiba cu Anita. Jando ta gana e bala. E banda nan nos ta mira nan ta duna dos minuut adicional aki den e prome tempo cu Vespo dilanti uno sero. Jandino bala ta dal den man y ta bira tiro liber na fabor di Flamingo. Otro tiro liber. Ora ku Ruwentli ta reklamá i e ta bai a karchi. E ta a karchi tambe pa Vespo. E promé karchi el pa Vespo. Ruwentli Anthony ta e karchi aki. Simplemente pasobra el a reklamá e refri. Ke men di si el a keda ketu riba e hugada ei, le no a karchi. Wellicht ta kòrta maos aki den. Welek ta korta ma won beke ta klap. E bala ta serka Anita. Anita, Mister Boroto. Hopi palabra ta Boroto. E bala den area. Cabezazo di parti di e defensa di Vespo. Domina pa Frans. E ta lope dilanti. Bala ku ta resulta serka Oliana. E tin control dje bala, e ta cana bay den atake. E tin cu entrega e bala. E ta haña Anita. Anita ta lastre bek pa Oliana. Rechazo ta bin di Wendrickson Marte sacando tur su hungadornan fe den defensa. Domina pa Clemencia di Atletico Flamingo. Ta bay cu e pase largo, bunita, pero Wendrickson Marte ta cop un bia mas. Oliana ta cop tambe. Domina akinan pa Anita. Anita ta purba pasa. Tiro di Makai, tiro di skina. Tiro di esquina. Atletico Flamingo buscando el gol de empate de último minuto aquí. Jurek Seinpal preparando para co pa cobra tiro di esquina. Está claro. Jurek Seinpal. Jurek ta cruza. Está cruza. Está cruza. Mucho duro. Esa que mira final di prome 45 minutos. Camina Vespo ta dilanti 1-0. Ku gol di Elionar Yanga, un gol ku tambe ta di multiposto Shibo. Saludo pa Karel Domagazé. Hey, studio. Bo ta ahí? Take over. Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print T-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipos Boneiru, Kaya Industria dos. Cactus a. Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 2022. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Sicilia Motors, e dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di outo pa ofresé. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos i e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e último modelonan di e famoso pick-up Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Sicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print T-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2. Mama kisas awe mi ta ni balora bo Mama kisas awe mi ta ni realisa Si un dia bo no tei mi no por ni imagina esei Lo m'a cambia mi bida si ainda bo ta tei. Danki p'e dianan ku bo lanta trempan Danki p'e dianan ku promé m'a pensa pa traha mi pan Di e tiki ku tin mester a spar pa mañan Ku bon ta gusta corn beef sey ta bo kuenta ruman Biba aki, biba aya, pero nunka riba kaya Tata riba basements, pero skol si mi por faya Keda buska atenshon den skuridat di mi mayornan Mi por para den sapato pa por deal ku nan dolornan Pero key, mi tabata sinti basta okey Net esunnan ku mas stima, lastima ku nan no tey Aprecia loke bo tin. Cas di palo ta kizim. Santa Cruz erote na fin. Ta di mondi mi ta bin. Hende mondi nos ta. Y nos ta hende di lama. Oh danki Dios pa tur cos. Nos te yu privilegia. Agradecido mi ta pa tur hende mondi ku mi ta. Mi nunca gusta skol pa na di mundu mi ruman. Mi sempre a odia fek di lanta mainta trempan. Y mi ni hasi mi les bai skol gaña juffrouw ku ta kacho ku mi huiswerk. Papa si bo ta skucha mi. Mi sa bon bon bo stima mi. E atenshon ku m'a pidi p'e. B'a duna e muhé ku b'a laga mi mama p'e. Tin kos ku mi ta komprondé. Pero si papa ta felis nos tambe tin ku ta felis p'e. Oh no. Mama kisas awe mi ta ni balora bo. Mama kisas awe mi ta ni realisa. Si un dia bo no t'ei mi no por ni imagina esei. Lo m'a cambia mi bida si ainda bo ta t'ei. Bo tin cu siña perde pa bo sa ta con ta gana. Den bida bon por gatia mas ora ta den picana. Bo tin cu wak bo caya paso amigunan ta cambia. Tin cu t'ei pa semper pero tin cu t'ei pa ganga. Sin e bida ta no ta tur hende ta consciente. Bo tin cu acepta y biba keda deal cu hende oh yo. Mucho sabiduria nunca si mi dom. Tin cos ta keda asina ora e palo crece grom. Cabes duro mi ta tin tempo y traha som. Wega domino bay palo bebe menti rom. Para pafó warda Benito bin fo'i dom. Pop ta bati duro come menti bubble gum. Mama kisas awe mi ta ni balora bo. Mama kisas awe mi ta ni realisa. Si un dia bo no t'ei mi no por ni imagina esei. Lo m'a cambia mi bida si ainda bo ta t'ei. MJ. Hola, ¿cómo estás? Laga mi cana e caminda aki atrobe. Dime por qué te vas. Palabra saco bota ba y bonta volve. Baby, mi ke pas. Explícame qué más si falta trobe. Paso mi ke mehorá, pero casi nunca mi por logr'é. Yeah, yeah, no, no. Sosegá, cana bo kaminda bon purá. Hasi loke bo ta deseá. Cana ku bo kurason na lugá. Baby, lean back, sosegá. Cana bo kaminda bon purá. Hasi loke bo ta deseá. Cana ku bo kurason na lugá. Na lugá. Laga mi cana e kaminda atrobe. Paso bo sa ku mi ke pa bo bolbe. Lean back, sosegá. Kasi tende loke mi ta bisa. Laga mi cana e kaminda aki atrobe. Dime por qué te vas. Palabra saco bota bye. Y ponte volve. Yeah. Sosegá, sosegá. Ay, ay, laga mi cana e kaminda aki atrobe. Oh, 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 oh. Sosegá, sosegá. M'a lucha tantu pa nos pakiko kana boso. Un dia mas. Ay, si un dia mas. Mi ke bo biba, bo bida, limpi, bunita, dushi asina, pero no leu fo'i mi mas. Sosegá, sosegá. Paso ainda mi ta kere nos lo por alkansá. Felisidat. Sosegá, sosegá. Ai, ai, ainda mi ke drumi den bo brasa. Mas tempu pasa, mas mi ta sinti bo falta. Oh, ah. Oh, ah. Kana ku bo kurason na lugá. Unda ku bo bai bo mester sa. Sosegá, kana bo kaminda bon. Dios pakiko gana boso un bia mas sosega. Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria dos. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 2022. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momentu di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Sicilia Motors, e dealer oficial di Nissan y Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di auto pa ofrece. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos y e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks y e ultimo modelonan di e famoso pick-up Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por acudi pa reparacion y servicio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Sicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon, Yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipos Boneiru, Kaya Industria 2. Hey! Nos ta ahí, nos ta ahí di dos parte kaba di kuminsá aki. Nos ta hunga dies seconde. Awor ekipo di Flamingo ta bai manda direccion zuid. Vespo direccion noord. Vespo dilanti 1-0. Ora cu Koffie tin e bala. E ta hañando Libiana riba e banda drechi cu ta purba na cana bai aden. Ta bai laga Wantley Anthony Cruz e ta bini duro. No tin niun hungador na di dos palu. No tin hungador na di dos palu. Den di dos parti nos ta. Nos ta ripara cu den Vespo ta tin cambio Chando a bandona e partido. Y a drenta na su lugar. Su cuate hungador que a drenta na su lugar. Justin Trinidad ta drenta na lugar di Chando. Libania. Libania kita un. E ta por be, purbando e di dos, e ta pasa dilante, e kita bon pa Rashid. Ruwentri ta domina pa Vespo, ora ku tin un jugador di Vespo na suela ku ta Jamison Piar. Jamison ta haña atenshon di su masajista mesora. Aki banda nan tin un welek ta kòrta aki. Ya, el a bai un tiki leu fe nos aki si, pero e ta ei si. Net na half time ei, e ta ta kòrta un poko skerpi. E pensamentu tabata ta hasta pa bai wanta e partido un ratu, wak ki ta bai sosodé. Pasobra un abou di werlek ta un poko riskante. E ta un risiko grandi. E partido ta bai continua. Jamison drechando su zapato aki. Anita. Hugada di fair play. E saque di banda ta favorece equipo di Vespa, un hugada di fair play ta. Ruwentle Anthony. E ta bai hasi saku largu riba e banda drechi buskando Jando pero e bala kabesá pa Koffie dominá pa Anita. Anita den sirkulo sentral abriendo e bala den su banda einan e ta haya Clemencia. Clemencia ta pidi Clemencia ku un pase dilanti ku ta bai resultá n'e liña final ta bira sake di gol pa Vespo ku ta dilanti unu sero. E pasa dilanti cabeza Pauliana. Hincando pie nan ta Saintje. Justo ta perde bala aki nan Coliana ora cu tin un jugador di Flamingo na suela. Ta pasa nos Jurek zijn pal? No, no, no ta Jurek. Ta Makai. No, Clemencia. Clemencia ta en atencion di su masajista. Un bon publico eso, bon publico. Bon publico ta siguiendo e wega aki. Hugada di fair play un bia mas aki. Laat nos ban wak. Ki ta bai desaroyá den e partido aki den di dos tempu. Sancho ta bai haciendo su saque. Uno pa Vespo, cero pa Flamingo. Den di dos tempo, nos ta gana di dos tempo. Djadomingo nos tin Estrella contra Vitesse. Vitesse contra Estrellas. Tur dos tin un victoria. E bala domina. Flamingo den un plan di atake. Zijn pal. Na Beckman. Beckman buscando aki na e hungador Anita. Anita tocando mas patras pe otro un Anita cu ta bay cruza. E cruze ta den area. Portero ta sali. Portero ta sali bon e tin e bala den su gobi. Esey ta Marnix Cecilia. Cla pa bay pere. Ta pere bala duro. Te den tereno di Flamingo e bala ta bounce. Matias ta buske. Jando Steba tambe. Matias ta kop. Jandino. E bala kita aki nan pa Oliana. No tin nada. Arbitro ta pita si na fabor di Flamingo. Koffie. Mas dilanti pa Libania. Libania ta kita bai meimei dos hungadornan ta tumbe arbitro no ta pita no tin nada. Papa Isenia entregando na Jandro Steba. Jandro, Oliana ta pasa kita. E bala ta keda serka Clemencia awor pa Anita ta lope bek pa Clemencia. Clemencia ta kita un fo'i su kurpa e ta avansa. Su pase filtra. Kita pa Rashid. Yegando tok serka Anita. Anita ta bai den atake. Anita tin ku laga e bala bai. E ta entrega el na hungador Libania. Tin pushamentu tiro liber na fabor di Atletico Flamingo. Un narracion den no banda aki tambe. Ras de bala ta zijn pal. Barrera di dos homber forma pa Vespo. Jurek zijn pal. Jurek te tira. E ta tira den man di Cecilia. E bala dal den su man di manera masha straño mes. E tiro di mes e bala haci un cos straño ora cu Jurek tir'é. Bos di Boneiru. Treciendo buelta di seis pa bo. Saludo pa Luciano. Nos tongando cuánto minuto, Charlie? Nos tongando 53 minuut. E di dos tempo, ne momento na gente atendiendo que portero di Vespo, Marnix Cecilia ku ta bala dal un poco malo den su man hoy. Imaginami que Didi lo ta haciendo hopi dolor hoy. Y e tiro, e tiro di zijn pal a e bala hace un cos straño. E bala hace un cos straño ora cu Jurek a tira. Ki ta bai sosodé? Nos ban wak ki ta bai sosodé. E man esta kla, nos ta mira e ta bistiendo su hanskun. E ta bistiendo su hanskun. E man di tur kos ta okay. E wega ta kontinuá. E bala ta bounce den tereno di Atletico Flamingo ora ku Vespo ta bai in atake. Tiro di skina. Tiro di skina. Na fabor di Vespo buscando nan di dos gol aki. Tiro di skina pa Vespo. Tiro di skina pa Vespo. Justin Trinidad. E ta bai cruce bala. E ta crucele Den e area grandi haltu. Portero ta sali. Jamison ta swing. E bala ta bira sake di gol. Tiro di skina, ami a kere ku ta Jamison Piar a skòp e bal afó. Si, ta e mira a swing riba e bala. Ok, tiro di skina pa ekipo di Vespo. Papa Isenia ta bai kobra. Papa Isenia. Papa Isenia ta krusa duro den área grandi. Bala kita bon pa e defensa. Sake di banda pa Flamingo. Atacando Flamingo. Un entrada un poco fuerte. Riba Beckman. Karchi hel ta kai pa Bakman. Flamingo ta karchi hel. Bakman ta karchi hel. I Beckman ta haña karchi kòrá. Beckman ta haña karchi kòrá. Ami tin gana di wak e ripitishon aki. Nos tin e ripitishon, Sharit? No? Mi tin gana di wak e ripitishon aki. Ta, ta kiko pasa? Pero Beckman ta haña karchi hel despues di dos ta bin pa motibu ku el a keda reklamá e refri pasobra e tabata E tabata pensa ku e free-kick mester ta ta na su fabor. I sin duda mi tambe a kere ku ta ta na fabor di Flamingo e free-kick mester ta. Ami tambe a kere ku ta na fabor di Flamingo e free-kick mester ta ta. E hugada tabata ta sin gaña. Leocaria ta bai drenta e partido. Na lugar di Clemencia pa e ekipo di Flamingo ku awor tin dies hungador riba tereno. Sin gaña awor i sin duda ami ta tin e hugada ei un free kick pa Flamingo pasobra loke mi a mira Beckman a hasi el a yega lòp e bala Anto e hungador a drenta, nan dos a dal den su pia. I ta e e esei nos a eksperensiá den hugada aki i a pone ku Beckman a bai abri su boka ku e árbitro a haña karchi el tambe. El a sigui abri su boka, el a haña e ta tin un karchi el kaba. Si si Beckman ta tin un karchel den prome tempo esei a bira su di dos karchel ku outomatikamente ta kòrá. E ta kòrá. Ya. Nos a mira loke árbitro no a mira, árbitro a mira loke nos no a mira, ta desishon di árbitro ta konta aki. E desishon di árbitro. E partido ta kontinuá. Vespo dilanti uno sero, Flamingo ku dies hungador. Papa Isenia cambiando e bala completamente buscando Piar cu ta domina den area grandi. Ta tira na banda! Saliendo Matias den parti defensivo pa Flamingo, entregando e bala na Anita. Anita ta domina. Anita di sacar a wak. E tin ku laga e bala bai pa Matias. Matias mas dilanti pa Oliana ku ta filtrele, kitando e bala kinan ta Saintje. Ta resulta serka Jandro Steiba. Jandro ta Armando, Armando, Jandro Steiba. E tin ku laga e bala bai. E no ta laga e bala bai. Nan ta ta keda ke bala. Ketu bai ta kedando ke bala. Jervin Coffie ta gana e bala. Sake di banda. Sake di banda pa Vespo. Bek den tereno. Frans ta domina den area grandi. Matias ta remente den laira. Cabezazo ta bin di Makai. Domina pa Seinpal. Seinpal ta kita bai riba e banda drecha. E ta sigui avansa. E ta ira cara. E ta wak. E ta lastra e bala kinan coriendo Locaria. Locaria ta domina riba e banda drechi. E tin hungador Rashid ta saka e bala na banda na fabor di Flamingo. Sake di banda pa Flamingo. Flamingo awor ku dies hungador buskando e gol di empate. Bala domina pa Anita. E ta entreg'el bek na Locaria. Locaria mas patras pa Oliana. Oliana ta entreg'e bek na Locaria. Locaria di takoncito. E ta but'el pa Anita. Anita tocando mas patras arbitro ta pita tiro liber na fabor di Flamingo. Den teritorio defende pa Vespo. Anita, e ta cruza. Macay di cabez. Pa ken? Pa Papa Isenia. Pero Papa ta di Vespo. E ta cambia bala pa Jameson Piar. Mucho duro bala ta pica sali na linea. Na banda ta bira saque di banda na favor di Flamingo. Back den terreno bala ta cerca Anita. Anita ta domina cu tranquilidad. Mei mei terreno den parti central e ta haya Matias. Matias ta avansa poco poco entregando e bala na Oliana. Oliana. Oliana ta perde bala pero e ta bolbe gané, e ta bolbe perdé. Vespo ta bai di atake. Otro rechaso. Oliana ta bolbe gana e bala. E rechaso ta bini sake di banda pa Flamingo. Hey, djadumingo, Estrellas! Oh, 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 oh. Saludo pa Obi Razo. Saludo pa Waver tambe. Cedro Waver di Vitesse. Anita, mei mei tereno pa su ruman Anita. E ta entregué lebor na Oliana. Oliana, filtrando e bala bon pa sen pal. E ta kap lora bin riba su pie robes. E ta lastra bala bunita pa Makai, pero e bala ta bai laga Makai. No pasó nada. Marnix Cecilia entregando e bala na Rashid Trinidad. Rashid, mas dilanti pa Senchi ku ta entreg'é bèk na Rashid. Rashid ta dal un poko mas dilanti e ta resultá serka Oliana di Flamingo. E ta entreg'é na Seinpal. Seinpal tokando ku Libiana ku ta bira lomba bai laga e bala. Flamingo ku dies hungadó ta kreando su oportunidatnan, mientras nan ta prepará un kambio kaminda Jermaine Wester ta prepará pa bin ade wega na lugá di ken nos ta bai wak djis aki ratu. E bala kabesa aki nan pa Locaria. E ta Lope dilanti, poniendo Anita na kareda. E bala ta bòns, e ta bòns, Rashid ta yega, Rashid ta yega, Rashid ta dominá, e ta lastr'é dilanti, e bala kita aki nan. Bandera ta bai laira, laga nos mira tiro liber na fabor di Vespo. Cambio ta bai tuma lugar den ekipo di Flamingo. Makai ta bai sali. Makai ta sali fer di wega. I Jermaine Winster ta bai drenta. Un medio campo pa un medio campo. Pa wak kiko nan por hasi ku e wega aki. Sentje. Rashid. Sentje. Sentje. Kitando bai riba e banda robes. Ay, sake di banda pa Flamingo. Bala ta bek den tereno dominá pa Saint Paul ku pechu. E ta lastre pa tras pa Jermaine. Jermaine ta dominá. E tin ku laga e bala bai. E ta keda kana ku e bala, e ta kambi'é. E ta bala ta dal den pia di e hungador di bira sake di banda na Flamingo. Libania. Libania. E ta kita bai riba e banda robes. E ta haña Jervin Coffee. Ta krusa! No, Jervin a manera tira ei. Sake di gol. Cuanto que cuanto minuto wega ta? Nos ta jugando casi 65 minuut di wega. Vespo dilanti 1-0 pase largo buscando Justin Trinidad. Riba e banda robes e ta domina. E ta kita bin mei mei. E ta laga e bala pa Jandino. Jandino con tiro den man dje portero. Matias, den parti defensivo, su pase kita pa Papa Isenia, ta kai bek serka Anita. Nan ta tumba Anita, tiro liber pa Flamingo. Jermaine Winston, pa su portero Reina. Reina. E ta bai cambia bala riba e banda robes. Aki na e taña Jervin Coffee. Dominando bunita. E ta kita bai laga Yanga. Yanga mas dilanti pa Libania. Libania. Saque di banda, Vespo den plan di atake ku Jandro Seiba ku ta cruza den area. Mucho duro. Camina Jamison, Piar tabata para na rand di area ta warda e bala. Saque di banda pa Flamingo. Matias entregando e bala na Anita. Hopi palabra ta bira boroto. Pase buta. Dominando Locaria. Riba e banda drechi den e teritorio di Flamingo ta dale den curpa di e hungador di VSV ta bira sake di banda. Den curpa di Trinidad. Sake di banda pa Flamingo. Situacion ta perta pa Flamingo. Oliana ta purba na bai. Otro sake di banda pero na fabor di Vespo. Otro sake di banda na fabor di Vespo dilanti uno zero. Bek den tereno, Trinidad ta dominá. Esaki ta Justin Trinidad. E ta entrega, pero e ta perde bala akinan. Ora ku Jermaine Winsa ta kambia bala bunita pa Libana ku ta mata kon pecho bunita poniendo e bala abou. E tin Rowentley Anthony. E ta bai laga Rowentley, e ta entreg'el na Jermaine Winster. Winster lope bala bunita pa Libane. Rechaso ta bin di Wendrickson Marte. Sake di banda na fabor di Flamingo. Flamingo un poco mas concentrando buscando e gol di empate. E bala ta cerca Jervin Coffee. Jervin su pase ta sali na banda e ta bira sake di banda na fabor di Vespo. Nos tin bon publico awe. Bon publico mi wak e wega awe. E pase dilanti, Jervin ta kop. E ta kai cerca Isenia ku tambe ta kop. Jandino ta pone bala dilanti pero kinan Locaria ta lastra e bala e ta kai bek serka Isenia atakando Vespo. Senche riba e banda robes adrentando cruzando den area rechaso di Anita. Tin un pushamentu Locaria ta buta e bala abou. Rocaria rechasando e bala dilanti ta kai serka Saint Paul atakando awor Flamingo tres kontra dos Anita ke bala Saint Paul ta den su banda nos tin e bala ta bon buta Anita ta tira no e ta bira bai riba su pia robes ay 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 e ta slice e ta den area grandi e ta krusa ay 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 oportunidat pa Flamingo segun mi Anita ta hunga pa Vespo a. Segun mi, Anita ta hunga pa Vespo. Tres kontra dos, oportunidat pa Flamingo empatá. Kaminda bo ta tin, Saint Paul ta para warda, bo ta tin Libania tambe ta para warda. Anita ta kohe bala kita bai gewoon riba e banda drechi. E ta buta e bala riba su pia robes kana bai na e banda drechi. Ku ta distansiá su mes for di e gol. Ta kiko e shaki? Un saludo pa mi amigo Iron Rosario. Delegai Ali. Nos ta hungando rabo riba rabo abou. Seis nuebe minuut. E sifra ku tantu hende hòmber komo hende muhé gusta. Setenta minuut nos ta hungando awor. Awor ta ta seis nuebe. Awor a bira setenta. Jugada di fair play, e bala ta den man dje portero Marne, ta buta abou den su pia. Marne Cecilia. Nan di bate bala manda dilanti. E ta bai pere duro den tereno di Flamingo. Matias ta kop. Jermaine Winster. Pauliana ta kita un, Yoliana meimei dos, tres, un a dos ta entrega e bala na Winster. Winster hisando cara wak e ta haña Libania. Libania ta bai laga Ruwentley Anthony bunita drentando den area grandi oportunidad pa Flamingo ta haña cruce portero ta saca e bala domina pa Saint Paul tiro di esquina y tin hugado un poco fuerte tur dos hungador ta na suela. Libania manda Ruwentley bai cumpra pan sin sea drenta den area cruza un bon bala e portero traha bon ke bala sin falta drenta y nan y nan ta tin hugado un poco fuerte sake di gol e bala bira segun mi no tiro di skina el a bira pa Flamingo. Flamingo cu dies hungador ta parce cu ta awor aki ta na tuma mando di e wega aki. Despues ku Flamingo haña un karchi kòrá, ta Flamingo ta dominando, buskando, yegando, kreando oportunidat pa empatá e partido. Unu pa Vespo, sero pa Flamingo, tiru di skina. E ta kobrá duru den área grandi, kabesaso di Isenia ku ta bin kai serka Anita, e ta buta e bala abou. Anita saliendo riba e banda drechi. Aki na Anita ta keda ku e bala, arbitro ta pita na fabor di Vespo. Bala ta sigui drai riba yerba artificial cu ta na nomber di James Pablo Kou cu tin curason pa hende. Atacando Vespo, drentando Jandro, pero kina Matias ta yega prome ta bringa e bala cu Jandro. E bala ta bira tiro di esquina na favor di Vespo. Tiro di esquina na favor di Vespo. Justin Trinidad. E ta bai cruza. E ta bai cruza, ta cruza. Alto den area. Portero ta sali. Reina tin e bala. Reina entregando e bala na Winster. Germain. Su pase filtra aki tapa pa Paisenia. Germain Winster ta domina cu pecho. E ta bai e atake, su pase bon pa Seinpal pa Libania, bek pa Seinpal, bon kombinashon di ekipo di Flamingo koriendo Libania, e ta bai laga Wewe drentando den area Flamingo ta kita un lata un bes penalti! Flamingo ta haña penalti ora ku nan ta tumba Libania riba hugada rapido di Seinpal ku Libania. Nos wak, Rashid tin goña karchi, el a haña karchi. Rashid a haña karchi kòrá. Klaro bo tin ku haña karchi kòrá einan, einan ta karchi kòrá. Wespo. Kòrá ei ta outomátikamente, último hòmber. Wèwè skapa e karchi akinan. Rashid a tuma e kòrá ei a banda, el a tuma dos el, un pa un pa un pa Wèwè ata un pa e mes. Wèwè skapa e karchi e karchi el. Rashid di no, mi ta duna, mi ta tuma nuari bo, mi ta tum'é bo nos dos. Tras e bala ta Anita ta tras e bala. Pa ekipo di Flamingo ku oportunidat pa empatá nos ta na di. 75 minuut. Anita ta kla. Ref repita Anita ta bini e tira e bala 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 ta da multiposto Shiba. Gol di Flamingo! Na di 76 minuut. Flamingo ta empatá ku gol di Anita, entonces ta Rishon Anita ku ta skor e gol e penalti pa ekipo di Flamingo. Saludo pa Iron Rosario. Saludo pa Max. Max ka huma su kurpa we. Max, bo a siga awe. E wega ta empatá. Nos a bisa bo, Flamingo ku dies hungador despues ku nan e karchi kòrá a tuma rienda di e wega. Vespo a man'é kai den un slum ku nan por a sali for mas despues ku nan ta despues ku nan a keda ku dies hungador, Flamingo ku dies hungador. Parse ku Vespo a pèrdè e wega, e vishon di nan wega. E partido ta empatá, rumannan. E ta bira interesante den último, e último diestres minuutnan ku nos ta bai aki. E wega ta bai bira interesante. Pero nos ta pidi pa tur hungadornan keda kalmu si, no? E temperatura por subi, keintura di wega por subi, pero Keda sportief. Keda sportief. Pasobra tur dos ke gana. Hungador ta bek riba pia ora ku tin un kambio. Den ekipo di Flamingo ta bai sali e number dies ku ta Libania lekshoná. Libania ta bai bandoná e partido. Kere ke ta lekshoná. Despues e hugada ei. E hugada di Libania. E hugada di oro di Libania ta bandona e partido pa Libania no ta kontentu ku nan hasi kambio riba dje. Bautista ta drenta. Christian Bautista ta drenta na lugar di Libania. Nan ta cuida Libania. Esei nan mi ta kere e, e, ta e, e decision dje coach. Nan ta cuida Libania pasobra nan tin confiansa den uh, Christian Bautista tambe. Atacando Flamingo un bia mas cu Anita pase ki tapa pa Paisenia. Pitazo tiro liber pa Vespo. Tiro liber pa Vespo Costa cayente hot. Ate pase di pa jugador Piar. Esaki ta Jamison Piar. E ta cruza, e cruza, e cruza, e cruza. Saque di gol. Uno pa Flamingo, uno pa Vespo. Saque di gol pa Flamingo. Atletico Flamingo. Un saludo pa Johnny Leoneta. Fanático di Atletico Flamingo. E bala saca dilanti. Riba banda drechi. Ora cu nan ta purba na domina, bayendo di atake ta Justo Trinidad. Nan ta tenele tiro liber na favor di Vespo cu manera lanta for di soño despues e gol di Flamingo. Arbitro ta yama e hungador Locaria ta bisele hunga rustig, bai trankil, si no e tambe ta sa e tambe ta haña karchi. Vespa manera e lanta fe soño despues e gol di Flamingo aki. Lams ban wak ki ta bai pasa. Papa Isenia ku su pia robes. Atras e bala. E ta drecha e bala. Nos mira barera di un ambu forma. Papa Isenia. E ta cruza den area bou, rechazo di Anita. Tiro di skina. Tiro di skina pa Vespo. Oloshi ta yegando cuanto minuut? Nos ta na 7, 9 minuut di wega. Empatá na uno. Bala, dos bala riba tereno aquí. Tiro di esquina, cobra. Pa Justo Trinidad, e bala ta cai cerca Bautista. E ta entreguele na Anita. Anita tin cu laga e bala bai. Ta tarde, ta cabira bunita hañando Winston. Atacando Flamingo un bia mas. Winston ta entrega e bala, poniendo Locaria na careda riba e banda drecha. Atacando Flamingo, e cruce ta bini, e cruce, e cruce, e cruce. Rechazo di Ruwentley Anthony. Mata con pecho di Oliana, ki tapa Piar. E ta cai cerca Winston. Winston ta butele pa Locaria riba e banda drecha, ta bute bala abao y ta treciendo tranquilidad. E tin hungador riba dje ta cabira, ta buscando un compañe. Saque di banda pa Flamingo. Sake di banda pa Flamingo. E sake. Bala ta bounce, ta kai serka Wewe, ta rechasá. Oliana ta purba na dominá, pero e ta resultá serka Jandro Seiba ku su so. Meimei tres hungador Jandro Seiba, e ta tuara, wardando su kompañé, ta krusa e bala. E bala kitá akinan pa Koffie, dominá pa Christian Bautista, dilanti bon, dominá pa Anita. Anita ta push'é dilanti, nan ta tumb'é, a bala ta sigui serka Saint Paul. Arbitro ta pita tiro liber! Dikon no tin lei di ventaha akinan? Tiro liber pa Flamingo. Karchi el ta kai pa Jandro Steiba. Vespa ta haña karchi el pa papiamentu. Jandro Esteban no haña karchi pa pa papiamentu. El haña karchi p'e hugada. Anto ainana si nos wak bon, e arbitro por a duna e lei ventaha kaba bin bin duna Jandro Steba e karchi pasobra ta ta a Flamingo keda ke bala den un hugada di ofensivo. E bala ta serka Jermaine Wester. Wester pa Anita, Anita pa Wester, atakando Flamingo, Wester ke bala, Wester rechaso ta bin di Yanga, domina pa Jorvan Coffie ta tira! Na banda, na banda, no paso nada. Sigur ora Jermaine Wester drenta e wega, el a trece un dimension nobo den e parti ofensivo, e parti mediocampo pa ekipo di Flamingo, Jermaine Wester. Sake di gol pa Vespa ku ta ku ta empatá, e wega ta empatá unu unu. E kabesaso di Jandro Steiba. Koriendo Justin Trinidad den área grandi. Justin ta kap warda. Justin ta kap warda ta keda ke bala. Justin ketu bai ke bala e ta bira e ta bai e tin e hungador Matias riba dje. E tin ku laga e bala bai pa Papa Isenia. Isenia entregando na Jandino Frans. Jandino mas patras pa e taña Leonard Yanga. Leonard Yanga cambiando pa Ruwentley Anthony. Ruwentley Anthony ta bay ora cu Jervin Coffey ta tende un poco fuerte riba Ruwentley Anthony. Tiro liber. Probablemente te architecto ta bini pe tiro liber aki. E architecto Camiseta 55 Jinga laga jinga Papa Isenia E tin e pia robes exacto Barera di tres homber forma pa Flamingo Papa Isenia Papa Isenia Momentonan di tenshon. E ta wak. Papa Isenia ta draai e bala! Sake di gol. Sake di gol. Anita ta ricibi e bala den e parti defensivo. E ta cambi'e pa Locaria. Locaria ta avansa, e ta bay purba un pase largo dilanti cu ta resulta cerca Seintje. Seintje, e bala ta per, Seintje ta perde e bala cu Oliana cu ta entreg'el awor na Anita. Anita, Anita ta tarda un poco cu e bala e ta entreg'e na Koffie. Koffie ta kita bay laga Ruwentley Anthony cu ta keda core cabe gai. Koffie ta keda cu e bala, entregando na Christian Bautista. Bautista ta bai cruza. E cruza di Bautista bon pa e hungador lo cual esaki ta? Shane Paal cu no por a controla e bala bon. E cruza tabata bon. E bala ta resulta bek cerca Bautista. Bautista ta purba na bai. Bautista ta sigui avanza. E ta bai laga Seinche cruza lastra bon den area. Shane Paal, Shane Paal! E bala! E bala! E bala! E bala! E bala, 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 e bala! Ta den gol! Multi, multi, multi posto Shiba! Awe Karel un por drumi! Multi posto Shiba ta keda saka print, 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 kopia, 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 bai! Multiposto Shiba! Flamingo! Flamingo! Dos, Vespo unu! Ku dies hungador nos a bisa bo manera Flamingo a lanta fe soño anto Vespo a bai drumi. E gol e kai na di 85 minuut. Para ketu multiposto Shiba woi mashinan tur ta keda saka kopia. Kopia ta bai kopia ta bin un pase largu sake di gol pa ekipo di ekipo di Flamingo ora ku tin un kambio di ekipo di Vespo. Carl Domo casi no por drumi we nochi. Awe senta drumi. Of ke men di awe ñuen ta drumi. E cambio di Vespo ta Quintus Braaf ta drenta e wega. Ora ku tin un sake di gol na fabor di Flamingo ku ta gana 2-1 ku 10 hungadó. Ora ku nan ta atras un pa nada. Un pa nada nan tabata atras. Ora ku nan haña karchi kòrá ta manera ku nan a spiritu a lanta for di soño. Atakando Flamingo un bia mas. Anita ta domina den teritorio di Vespo. E tin cu laga e bala bay. E ta laga e bay riba e banda drechi coriendo Locaria. Si, coriendo Rocaria. E ta yega e bala pa Anita. Anita, Reshon Anita ta ca bira lora. E ta buscando un compañe. E toke ta pa Jermaine Wenster. Atacando awor ta Vespo. Arbitro ta pita ora cu nan a tumba Wenster abao. Sake! Sake! Of mi bisa tiro liber na fabor di Flamingo. Tiro liber na fabor di Flamingo. Flamingo tin dos, Vespo tin uno. Esaki si ta hasi doló. Wow. Ta kosnan di wega esaki ta. Un ta pasó bo ta bira djes dies hungador riba veld. Anto ta kere ku e wega bira papa. Sí, awor ki nan ta dies dies. Ora e gol a kai nan ta dies dies. Nan ta pareu. Nan a bira pareu. Nan ta dies dies, berdad. Vespo tambe tin un kachi kora di Rashid Trinidad. Sake di gol pa Vespo. A keda manera un silencio den Stadion Antonio Trinidad. E bala cabeza pa Locaria. E ta sali na banda, saque di banda pa Vespo. Losha sigui cana. 88 minuut. Nena 8 bulto. Jamison Piar ta sali fe dje wega dunando Luciano un chèns. Luciano ta un pida. Wak ku e por empatá. E pase dilanti. Kita di kabesa kinan pa e hungador Anita. Sake di banda na fabor di Vespo. Vespo, eh, wak ku nos ta mira Max den pabou ne, yo. A ver si Max, eh, eh, Max no ta bai playa we, no. E ta keda den, den rincon ki molostea hende na stroba na e drumi we nochi. Hopi huma! Tantu na huma! Huma pa huma! Max ku su siga. Nos ta manda un saludo tambe pa Wilson Franson. Wilson Franson, nos no lubida, nos ta pasa, nos ta pasa. Wilson Frans, keda pendiente. Wilson Frans a prepara algo great yo. Wilson Frans, nos no a lubida. Circunstancia pone ku nos no a yega den bo cerca bo. E bala cruza, cabeza. Domina. E ta bou. Oportunidad pa Vespo. No. Rechazo di Matias. E ta resulta cerca Sempal. Sempal. E bala ta riega cerca Bautista. Cambiando e bala bunita pa Anita, pero akinan Sencho tin 4 minuto adicional nan ta bai duna. Bautista ta pone bala vuelta Lope bunita. Akinan Sencho ta rechasa. Buscando e hungador cu ta den posicion adelanta. E cas e cas ta bon traha ora cu Wendreyson Martes awor cu no ta den parti defensivo mas a bay move den parti delantero pero el a pasa den defensa di Flamingo completamente bay para den delantero ya. Nos a mira seis mal. Y nos a mira awor aki ta e jovencito Sicilia ta bay drenta. Sicilia no? Sicilia ta bay drenta e partido aki. Nos mira e mucho homber Sicilia aki tambe ta ferfezo amo. Jenjemir Sicilia ta bay drenta wega aki. Tene cuidao. Cuater minuut ta suficiente pa score un gol aki. Dos pa Flamingo, uno pa Vespo. Vespo, ku tabata dilanti uno nada. Kaminda nos ta por a mira ku praktikamente Vespo ta tin e wega dominá despues di karchi kòrá ku Flamingo haña. Flamingo a bòlta e skor mesora. El a bòlta e panorama dje wega mesora. I awor aki Vespo. Wega ta bai kontinuá. Un par di minüt mas tin pa bai. Un par di minüt mas tin pa bai. Djadumingo Estrellas kontra Vitesse. Otro gran partido den buelta di seis. E bala dominá pa Christian Bautista ku a drenta un gabon. E bala atakando. E ta pèrdè e bala ku Ruwentley Anthony. Ruwentley ta sigui avansá. E ta lastra e bala dilanti. Bon pa Papa Isenia ku tur espasio. Papa Isenia ta bai ate wega. E tiro i kruse na banda. Bin sa ku ta tiro òf ku ta kruse ta, pero e bala sali na e liña final e ta bira sake di gol pa Flamingo. E ta bira sake di gol pa Flamingo. Un saludo pa Rugo Semper, contento. Rugo Semper ta hopi contento. Tene momento nan aki. Bala saca pa Reina den circulo central. Germain ta purba na domina. E ta resulta cerca e hungador Sicilia. Sicilia ta kita bay di atake. Ta entrega e bala na Rocaria cu no por domina. Saque di banda pa Vespo. Saque di banda pa Vespo. Vespo buscando e gol empate den minutan final. Vespo buscando e gol empate. Nan tin chens di añe. Ora cu Jan Frans no por domina e bala ta bira saque di banda na favor di Flamingo cu ta treciendo tranquilidad na e momentonan aki. Parece que no hay tiempo para mas. Vamos ver. Vamos ver. Vamos ver. E bala e ta serka e hungador Locaria. E ta perde bala kinan atacando Vespo. Atacando Vespo. Braaf pa a atacando Vespo. Portero Reina ta sali. Un total di 542 hende paga pa mira e wega aki cual di 363 minuut. Di tre, hende grandi ta pa e a paga pa mira 121 mucha, 58 60 plus y pitazo! Final! Final dje wega djawe, Flamingo a soda. Flamingo tra na soda, Vespa tambe soda. Pero Flamingo ta bai kas ke tres puntonan. Esaki tabata nos transmishon tambe pa awe. I nos ta bai kòrda bo ku djadumingu nos tin Estrellas kontra e ekipo di Vitesse. Dos tim ku tin viktoria riba nan nòmber tin ku bai batayá ku otro pa wak kiko ta bai sigui sosodé. I mesora nos ta yama boso tambe bonochi. Pasa un felis anochi, bai poko poko den fin di siman shownan tur. Studio, take over! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print T-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 2022. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Sicilia Motors, e dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di outo pa ofresé. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos i e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e último modelonan di e famoso pick-up Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria 7 òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Sicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print T-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2.